Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a-video along abangke neli Diphu to Volongkom Aji ansi pale-ikji pu. Volongkom Aji along nelitum office do, lasi hadak nelitum office along neli team atum vang-ikji pu, Volongkom Aji nelitum office along an. Lasi non abangke neli dak Diphu pen kebar-iklo jo, tovar ingbeng si dolo non abangke don marli atum. Lasi tovar ingbeng along pen nelitum chetong-ik pin nang ke don marli atum. Nonsi neli jangthu thai ponbom lang jo. BOC alongsi dolang non abangke. First along neli dak jangthu nangthai. Neli dak Manja nangparchot alongsi nangle cholang eh don marli atum. Diphu to Manja dak ana sangti ke-ong eh don marli atum. Sangti nangro apot epirian ater laputik. Non abangke dak Manja pen up to Volongkom Aji an ke nonsi tovar kaselam milang mati di. Tovar hingno pikan lo don marli atum, lapen sangti aduk nangro apot ana di epiri ter laputik lo. Non abangke neli dak Manja nangparchot alongsi dolang. Dak pen non abangke kebar-ik pulo don marli atum, lasi tovar ingbeng along pen nelitum chetong pin nang ke don marli atum. Nonsi neli dak Longnit along an nangle lang ya don marli atum. La Manja pen la Longnit adak ke la tovar ajo aduk hedi don marli atum. Tovar ajo aduk pusi la neli chosma along ante hedi aduk hedi nangro-olo don marli atum, amatsi charim lo non abangke yo. La epirian ater pung ditik don marli atum, la tovar along aduk apot hedi. Non abangke neli dak Longnit alongsi dolang yo. Longnit pen non abangke kedam thupo pulo don marli atum. Nonsi neli dak Silveta Reserve along an nangkele lang yo don marli atum. Non abang neli Silveta Reserve alongsi dolo yo. Lang arkiji height detlo don marli atum, dak abangke Silveta Reserve along abang neli nangpaklang-ikpo nanglitum aphanta. Silveta aroi hedi don marli atum. La asapso la view nangpaklang ponpo don marli atum. La tovar tame nonsi kaselam milang mati di. La Manja pen dak Silveta an, lapen ke Silveta pen lapu ephrang tame nonsi kaselam milang mati di. Sangti aduk dopikpik don marli atum, la tovar asangti aduk hedi. Lasi la epiri tame ter laputik don marli atum. Non abangke neli dak Silveta Reserve alongsi dolang. Non dak pen abangke kedam-ikpo pulo nanglitum aphan la langroi hedi, langroi a-view asapso nangpaklang-ik tong bode don marli atum, la-ansi neli dak pen dam-ikpo ante don marli atum. Don marli atum, non abang neli dak Volongkom Aji along an nanglelo jo. Nelitum dak Volongkom Aji along, nelitum office along an nanglelo neli. Non neli nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Nelitum office lapen ke non hala neli team atum abangke nonsi vang-ikbom lang tang ho. Lasi dak nelitum office alongsi inghong-ikpo pulo don marli atum. Dak Volongkom Aji alongsi dolo yo. Volongkom Aji pulo ili Karbi pen abangke. Lapen ke bangso alam pen abangke Bakulia pulo don marli atum. Non nelitum office a-location pangthekji pulote, kepangthek kejoi nai ke la nelitum office athengno abangke Icon Junior College pu do. Laso athengno, laso opposite side henlo nelitum office ke. Lahenlo jo, signboard atar tanlo dak, Vestige pu a-signboard tar tanlo don marli atum, dak Volongkom Aji along. A-office abang ta neli nangpaklang dam-ikpo de nanglitum aphan. Marli atum, nelitum office abangke adung an pen nangpaklang-ikpo de ho neli. Jo nelitum dak Volongkom Aji mate Bakulia along Vestige office lo yo. Pu alangli henlo jo. অ দাদা, আপুনি এইটো আপোনাৰ অফিচৰ টাইমিংটো কৈ দিয়কচোন। 10:30 AM আৰু 6:30 PM। Thank you. Adap baji 10 pen arni angsam baji 6 ra chitim an do don marli atum. Office a-timing abangke. আৰু weekly Weekly Sunday off থাকে। Sunday off. আৰু Monday to Saturday to? Monday to Saturday. Monday to Saturday to ase na? Lahenlo jo don marli atum. Nelitum dak Volongkom Aji mate Bakulia along Vestige office lo yo don marli atum. Hormu pipi hormu si do ma dak. Do-ik laplo jo. Hem kenangsot asot ahormu an abangke. Jo, lahai anlo jo don marli atum. Lahai anlo jo nelitum dak Volongkom Aji mate Bakulia along Vestige office lo yo lake. Nanglitum jongsi dak Volongkom Aji asor pulote nanglitum ta hormu hortar nangchonam aphan vangji pulote dak henlo, neli a-location tame nangthan-iklo, ako non batai isi neli nanglitum aphan a-location abang nangthan-ik detpo don marli atum. Neli non karjap ke Volongkom Aji along mate Bokolia along Vestige office athengno pensi neli dak non karjap-iklo. Nelitum office athengno ke Icon Junior College pu do, laso athengno matlo nelitum office abang ke, lahenlo jo. Non bai neli dak jo, office along, hala neli team atum aphan dei kanghong-iklang don marli atum, nelitum office lo dak ta don marli atum. Lasi hala team atum nanglerok ansi neli a-video abang pajut-ikpo don marli atum. Hala neli team atum aphan ta nanglitum aphan nangpachetong-ikpo pulo don marli atum. Ta nangle-et-etlo jo. Lapu henlo, dak Volongkom Aji along neli team atumlo jo. Neli team atum nonsi billing kori bomlang ya. Next. Hormu billing tanglo jo. Lahai henlo jo, ahormu abang ke. Non lapu ni ta non hormu en ponpo pulo. Nonsi ID hai pi hela, non hormu billing ponpo pulo dak pen. Nonsi lapu ni ta billing kori bomlang. Billing tang-et non abang ke hormu hai ta longlaplo jo. Non abang jo lapu neli team atum ta hormu keponlo jo, pini first billing lo dak pen, Bokolia mate Volongkom Aji nelitum office along pen. Lapu abang ke tipi, lapu abang ke neli nilo jo. Hormu carton isi lo bo banghini pen. Carton isi lo dei kepon. Ako nang-en thu bom helang ta don marli atum. Lasi pini a-video abang neli lapu-ansi ington-ikkokpo don marli atum. Next a-video mate next a-vlog along ilitum chetong-ik pin nang te don marli atum.